Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. Totally Crosses TV, big up yuhself. Mi know none a unu nah change, unu dirty crosses self. No bwoy nah eat from Blondie. No bwoy, Blondie run people belly like bloodclaat spoil curry. A spoil, Blondie a cook already gi di bloodclaat bwoy. Mek mi reason. Blondie a cook already gi di bwoy, and di bwoy seh, "Blondie, inna di dirty panty dat yuh come off a di road inna, wi go sell fucking and a cook gi mi, and dash weh di food." Weh Blondie run gone, Blondie, mek wi reason. Mek wi reason, no, Blondie, and people dem know wah a gwaan. Mek wi reason, Blondie, weh yuh run gone, mek wi reason. Memba mi tell yuh fuck out yuh big stinking old batty hole, Blondie. And yuh tell mi seh yuh nah no money. And a true mi never waan struck no bloodclaat judgment pon yuh fi mi bloodclaat money, Blondie. Yuh can talk to mi, Blondie. Mi have unu file, a whole heap a unu mi fucking on a dirty stinking batty, Blondie. Whole heap a unu mi can count pon mi finger, mi toe, mi head, mi hand, no bloodclaat. How much a unu mi fuck, Blondie? So hold on deh, come here now. So hold on deh, mi waan ask some question here. So mek mi reason wid yuh, man, likkle now, mi sister, di likkle. Hold on, hold on, come on, sir. Hold on, I went gone. No batty bwoy can bring dem mouth to mi. None a dem, yuh crazy. I'ma bend dem over, no bloodclaat. Bend dem over. Yuh never bend mi over yet, sir. Yuh never bend mi over yet, so don't seh a whole heap a wi. 'Cause yuh never bend mi over yet. Yuh never bend mi over yet, my love. So don't go there, sir. So mi ask yuh something, sir. Mi ask, but likkle, him a top or bottom? Him a top, him tek fuck or give fuck, likkle China girl, and stop joke girl. Blondie, mek wi reason, no, Blondie, mek wi reason. Blondie, mek wi reason, no. Blondie, mek wi reason, no, Blondie. Mi can't bother. Di live nice. No, mi nah talk di one dem weh out before mi. Mi a talk di one dem weh mi come out inna my time. Wah she name? Wah she name? Likkle Kev, mi nah talk di one dem weh out before mi come out. Mi a talk di one dem weh out inna my time. Di young generation one dem. Dig out dem hole and dash dem weh. Bloodclaat. Mi nah ask Christ alive, Buzzy. No vibes deh inna dem pussy. No vibes deh inna dem pussy. Dem pussy stay bad. All years dem a fuck a man, a man never choose dem. All years dem a sell pussy, a man never choose dem. Dem seh dem girly and dem nice and dem all years dem a fuck. No man never choose dem and seh, "All right, mi want yuh out a all a di lot." Dem can't talk to mi. Yuh gwaan likkle, yuh angry dem gyal. Hey, a long time, a long time. Yeah, when mi know him, when mi know him, him seh, "Listen to mi. Out a all a dem, yuh a di best. So a time fi yuh come off a di road." And mi come off a di road and go mek life. And mi never have nothing when mi a come off a di road. When him tell mi seh fi stop sell out mi batty hole a New Kingston, and a like seh mi did know wah mi a go do after. Mi never know wah mi a go do. Yeah, and through thick, thin and tough, him go through it wid mi inna bloodclaat. And when mi and him did separate, him never bloodclaat. Him never lef and go deh wid none a dem. So mi nuh respond to dem waan seh. Den him never lef and go deh wid none a dem. So none a dem have nothing over mi a bloodclaat. Yuh bust it up mi bloodclaat, yuh know, girl. Yuh angle triangle, yuh know. Yuh angle triangle. How yuh mean? Mi nah ask Christ, and den yuh have yuh man right beside yuh fi defend yuh. And nuff a wi nuh have no man fi stand up alive and argue fi wi. Yeah, my love, nuff a wi life sad and miserable fi true. 'Cause no man nuh deh beside wi fi defend. Whoa, dem can't talk to mi. Mi grow wid, can talk. Mi grow wid quality. Talk, dem can talk pon di media. A street yuh waan buck no bloodclaat fi crack it and blaze up buckle pon di dirty bloodclaat in America. Yeah, yuh see how di Ras crack it no bloodclaat a Mexico. A so mi waan ketch yuh inna di street fi send buckle pon yuh like missile no bloodclaat. Jesus Christ. Mighty God. All right, guys. Guys, 395 a unu deh pon here. Unu go follow mi on TikTok, please. Junior Ice 2305. Everybody follow, everybody follow live too. TikTok, please. Follow mi on TikTok. Because listen, look how, yeah, mi a pay fi yuh man going to the party the 14th. So if yuh a go, yuh mek mi know 'cause yuh window back clear, yuh bloodclaat. Yuh mek di gyal dem run, nuh bloodclaat. What yuh mean? A bomb mi come wid, yuh know. A bomb when mi, a nuh gunshot mi fire, a bomb mi fire. A boom, boom, boom down house and collapse building. Mi nuh fire gunshot, 'cause gunshot cyaan do nothing a bloodclaat. A bomb mi fire and kill out nation. A kill mi, kill out nation and wipe out nation. So dem fi bloodclaat go up wid mi. Mi stay high and fire bomb. Mi nuh stay pon ground and fire. Mi nah war wid dem physical a bloodclaat. A inna di air mi stay. Mi stay inna di air inna helicopter and drop bare bomb. Bare bomb mi drop pon dem, nuh bloodclaat. Dem haffi come good fi conquer mi, nuh bloodclaat. Dem haffi come good. Mi just pin di TikTok. Mi just pin di TikTok. Di TikTok is Dreamy Eyes 2305. Guys, follow me on TikTok, please. Look up. Yeah. Your auntie got, if yuh want go di party, di 20, di 14, we pay fi yuh go in it. We pay Yeah, man. Yeah, yeah. Yeah, yuh haffi carry in di tour wid nuh bloodclaat, 'cause mi a host di party. All a stinking mouth one deh weh name Destiny. Destiny, weh yuh know mi from, Destiny? Weh yuh know mi from, Destiny? Weh Destiny know mi from? Destiny nuh inna ambition, 'cause Destiny a come talk bout if she did have it, she woulda file fi Tio. She fi go file fi her mama weh deh inna Spanish Town, weh a walk a ketch man like dog. Her mama weh she and her mother buck up inna hotel a go sell fuck. I never know seh di same man dem a go sell fuck. Dem cyaan talk to mi a bloodclaat. Dem mama hate dem nuh bloodclaat. Yeah, dem mother hate dem. My mother did seh mi. My mother did choose mi, nuh bloodclaat. A one time mi travel and mi come cross. Look how much time Blondie travel and get turn back, nuh bloodclaat. God hate dem. The doors of heaven and the doors of gate. The door of heaven and every gate close pon Blondie, nuh bloodclaat. All dem a talk, dem cyaan prosper. 'Cause high water deh pon her. High water deh pon Blondie. High water deh pon Blondie. Blondie rob less than $100 from bloodclaat man a Jamaica. Blondie cyaan talk to mi. Blondie rob less than $100 from man a Jamaica. That boy deh buzz inna yuh house now, him a di coach. Mek we see him, gyal. Him look nice, him slim too. My love. Yuh gwaan, yuh know, gyal. Of course, my man nuh ugly a bloodclaat. Him nuh ugly. Him slim and nice. Mek we see yuh body, no, babe. Mek we see yuh body. Yuh gwaan wid yuhself, my love. No, yuh nice and slim. Fuck. Mek we see yuh body again. Mek we reason, nuh bloodclaat. A whole heap. Whole heap a di stinking mouth bloodclaat dem mi bend over and fuck inna dem dirty batty. And dem nah no money fi pay mi, a true mi never want lick out dem dirty batty man bloodclaat fi mi money. Dem a dirty people. Here, come in. You know, I want a little, and some Weh stinking mouth bloodclaat, Destiny. Destiny, collarbone, yuh can drink water out a collarbone, nuh bloodclaat. Yuh can drink water out a Destiny collarbone. Destiny look like when dog dead and dry up, nuh bloodclaat. Ever see when dog dead and dry up inna crocus bag? A so Destiny look, nuh bloodclaat. Yeah, but Tia, Tia, yuh call. See, mek we see yuh body now and stop one time. Destiny can bring her stinking mouth to mi. Look pon mi to Destiny. A one ear mi deh a find and look deh. Look deh. Look deh. Look deh. Mi a get fat. Look how long Destiny deh a find and she cyaan get fat, nuh bloodclaat. She fi tek di cancer out her big stinking batty hole. When she tek di cancer out her batty hole, then she can come mek we reason, nuh bloodclaat. When she get di cancer out her batty, we can reason, Destiny. When yuh tek di cancer out a yuh batty hole, every day yuh go live, nuh blood. Hold mi waan hold yuh, nuh bloodclaat. A hold mi waan hold yuh inna yuh. Destiny, just book yuh ticket, nuh bloodclaat, and come America mek we reason, nuh. Book yuh ticket and come mek we reason, nuh, Destiny. Seh yuh cocky big, king. Mi seh big and chunky. No, nah, mi just a seh, I want to hear what the girl just seh. But inna comment, mi just a seh. A so likkle take she bloodclaat stay. A so likkle take she stay. I want it, she a worry about. No, no, mi can't bother. Dem seh dem girl yah no man nah walk wid dem. Di bwoy yah walk wid mi a Jamaica. All a town mi deh. Everywhere mi and him deh a bloodclaat Jamaica when wi deh a Jamaica. Di bwoy yah never usually like selling, and when mi usually deh a Jamaica a sell, and deh a town a daytime a sell, him come put out wid mi nuh bloodclaat. And wi deh uptown everywhere and out. Cause, little cause him want yuh, gyal, him want yuh. Yuh coulda gwaan deh wid no gyal fi 4 years and nuh want yuh. Him gwaan wid himself, yuh see. Him want yuh. All a wi a fuck long time. All a dem, all a who him did a walk a fuck, dat nuh have nothing fi do wid it. Cause weh inna him past nuh belong inna him present a bloodclaat. And dat nuh have nothing fi do wid mi. Likkle, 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 hold on a likkle. Let mi tell yuh something. Wi nah have this on di live here. One thing, though, from the LGBT community, love class people about AIDS. Hold on now. Hold on now. Anybody weh tek something bout AIDS, mi a go block yuh now. Mi a go block yuh now. Anybody tek something bout AIDS, mi a go block yuh now. Mi nuh know how the LGBT community dem love class people with AIDS, so. But the LGBT, hold on a likkle, hold on a likkle, hold on a likkle, hold on, mek mi teach yuh, mek mi educate yuh inna this, mek mi educate yuh. Hold on now, Dolly, Dolly, hold on, hold on, Dolly. 'Cause everybody weh a talk bout AIDS, if yuh see a gyal wid a man, and nuh care unu hear seh di gyal bloodclaat dead, and nuh care unu talk bout di gyal dead, unu still waan tek di man. But not only that, girl. But not only that, if dem know about wi history, dem woulda know seh the straight community, it has a stigma on the LGBT community that we are the only one who created and invented HIV. So mi nuh know how, you know, from the LGBT community, you know, we of all persons weh inna the LGBT community. But nuff a dem man, listen, listen. Nuff a dem nuh true woman yah. And dem man usually, and when wi deh a Jamaica, dem man come a road, come buy wi a night time fi whole heap a money. And wi still rob dem. All dem a ball pussy, dem man nah stay inna bed wid dem. Dem man a come a road a night time, come buy wi fi a whole heap a money. So mi nah look pon dem. And nuff a dem man mi trick a bloodclaat. Mi prefer tek bare AIDS bloodclaat. Mi prefer all a di AIDS dem pon mi right now more than bloodclaat cancer. Enough moving a bloodclaat man, but bloodclaat AIDS like AIDS a kill nobody. Di gyal dem live America right now, so all if di gyal dem have bloodclaat AIDS, medication and all kind a things deh fi bloodclaat cure it. Mi, mi prefer AIDS more than cancer. Wait now, wait now. A wah gwaan, mi can't, mi nuh understand weh Blondie. She run gone. She run gone. Where is Blondie? Where, her funeral never keep. Blondie, you need to come up on the place. Funeral nuh bloodclaat. Never announce her memorial service. Never announce her memorial service. Wait, wait now. Never announce Blondie memorial service. Never announce di memorial service. Then keep di wake and send home her body go mek man shame it. Big One can't class mi. Because Big One pay mi wash him clothes dem already. And when mi wash him clothes dem, nuh bloodclaat. And dozen maggot mi see inna him underpants. Dozen maggot mi see inna him underpants and mi can't go show somebody. None a dem can't class mi 'cause mi is a clean bitch. Mi is a clean bitch. Look weh yuh seh bout maggot. Mi seh, Big One can't class mi, because when mi did live up a Princess Olive Drive, Big One did pay mi $4,000 fi wash him clothes dem, and mi did wash him because him pay mi, and mi seh, "Look here now, yuh go haffi buy whole heap a soap and bleach, 'cause him did have a whole heap a white clothes." And inna one a di bloodclaat underpants dem, when mi open it out, nuh bloodclaat, a pound a maggot inna it. Mi run! Mi run like mi hear bad and good news, nuh bloodclaat. Mi seh, "Jesus Christ." Dem maggot inna underpants. Maggot inna underpants. Cash Queen, Cash Queen, mi a give, Cash Queen, mi a give, mi a put, mi a mek yuh moderate, Cash Queen. Jesus Christ, mighty God. Yeah, bumboclaat, that is the one. Well, Big One deh now, at him now, at him now, mek him come declare name. Bumboclaat, I want to vomit. Daughters, daughters, daughters. Big One outta order, nuh bloodclaat, but him waan likkle box likkle. Him outta order, nuh bloodclaat. Yuh know long mi a listen him pon di live, but him waan box likkle, him outta order. Mi nah cuss out Big One, try Big One mek wi reason up and wanna murder, nuh bloodclaat. And mi nah ask Christ, NYPD haffi handcuff wi, nuh bloodclaat. Hand way, foot way, head way, shoulder way. Nuh bloodclaat, but yuh waan mash up Pebbles dance. Yuh outta order, Big One. Who name Pebbles? Boy! Wait, I want name Pebbles again. Anyway, wi Big One deh. Barbie Dolly Lily. Boy! Hold on deh, wait now. Then di whole a dem up yah. Listen, listen, Macy. Di whole a dem up yah. And dem claim fi seh dem a, mi never see none a dem go live yet and a cook and a clean house. Dem house dirty. Look, look, give Auntie 2 minutes deh. Anyway, guys, listen, this is a commercial break. A commercial break. Listen, I don't know who name Pebbles. Anyway, guys, go click the link in my bio. Hi, Sexy Father. Click the link in my bio and go and follow me on Bigo, because this year, Daughters, we a tek it straight. Daughters, mi a go pon Bigo 3 o'clock. Mi want unu come pon Bigo, Daughters. Come show mother some love. Unu cannot treat mother like this. Unu come show mother some love pon Bigo 3 o'clock. Come do unu big ones. We have to get to the quota. And guys, don't forget, we have to come pon Bigo 3 o'clock. And guys, follow me on TikTok. We have to start going live on TikTok. Unu cyaan be my bloodclaat mate. Fuck with bloodclaat. TikTok, dem probably cyaan be my bloodclaat mate. Yeah, but don't know who name Pebbles and dat my bloodclaat mate. Yeah, go on. Lick on the phone and vibrate. Vibrate. Yeah. Dem know dem nuh fi buy mi ticket. Dem know dem nuh fi buy mi ticket. Dem know. Wait, mi nuh gonna mek mi answer this. My love, likkle gone, my love. The live did buzzy though. The live nice. Likkle Angle Triangle. Angle Triangle, the gyal dem seh dem a good pussy. Good pussy weh when a bloodclaat, oh. Yeah, my love. Mi could never be inna bloodclaat America, lands of opportunity with so much nice bloodclaat black bwoy dem, my love, and have a nice man fi settle beside mi, my love. And come pon live, come show him face and show him nice body and defend mi nuh bloodclaat when the gyal dem start with mi, my love. Mi nuh ask Christ, my love. Big up the good pussy gyal dem, my love. And the gyal dem have dem man beside dem fi stand beside dem, my love. Yeah, my love, mi nuh ask Christ. Woy! It good, it good, it good, it good, good, good. Bloodclaat. Hot gyal, pat yuh pussy and call yuh man name. Some gyal cyaan do dat, dem wishy. Mi nuh ask bloodclaat Christ. Yeah, some gyal haffi hide and call the bloodclaat man name. Yeah, 'cause dem cyaan show the bloodclaat bwoy. Mi nuh ask Christ. Yeah, a good hole a do it, gyal, a good hole a do it. Murder. Good hole when yuh hold good man join up a live and class gyal fi yuh. Yeah, mi nuh ask Christ. That yuh really changing up, girl. Mi change long time, girl. Mi nuh have time fi this, girl. Good girl, mi change a long time, good pussy. Sissy Pooh, what mi seh, mi change a long time. Right now, my main focus is on my body and getting, girl, girl, it's 2023 right now. 2023. Yeah, my love. Mi nuh ask Christ. Ambition a do it. Ambition a do it, Sissy Pooh. Ambition. Mi cyaan siddung pon live and a argue, argue, my love. That nuh beneficial to mi. Ambition, man. Oh, look who gone. Look who gone. Hold on, look who a send back a request. And a look who. Over here, nice. Oh, hold on deh. It's Lady Miss. What you say? Yeah, my girl. Look at the girl. Dolly. Mi seh what mi seh already. Mi nuh care what mi seh, want seh. Mi seh it already. But what, how it is? Hello? Hello? So why yuh nuh talk, girl, and yuh DP pretty so? Yuh inna bikini, like yuh do photo shoot. It's not everybody, not everybody deh pon the girl, come off then, girl. If yuh nuh go faster, yuh know, girl. How this a join the live? Yeah, see, come off. Get dem off, 'cause dem nah show dem face. I hear the dirty face dem, yuh see, man. Girl, I don't got time for this. Yeah, look Yeah. Are you a Queen of the Dem know dem nuh fi buy mi ticket, Auntie Macy. Dem know dem nuh fi buy mi ticket. But dem know dem a dirty people and dem want. Dem know dem. Hey, mi sorry, mi never deh home. 'Cause anyhow mi did deh home, mi show Destiny what is clothes. Mi show Destiny. Since mi come home, mi Look, mi tell yuh, look, come, listen, listen, Niecy, listen, girl. Yuh just reach America, girl. You just reach America. Whatever is for you, you're gonna get it. No girl can stop it. You just, whatever is for you, no girl can stop it. Lick out dem bloodclaat. A this mi a walk wid later fi lick out dem bloodclaat in America, the Amaya. Fi lick out dem bloodclaat later in America. We nah go a di dance. We never plan fi it. Mi nah go a no dance. Mi haffi look nice. Yuh understand? Mi just come up and things just start pick up. Mi haffi look nice. Mi nah go a no dance. You know what I like about you though, Likkle? You're always a determined bitch and you're always a person who speaks. Yeah, man. Yes, you mother put blessings pon mi, yuh know. So mi never ever go stay a Jamaica and suffer. Yeah, yeah. Mi never ever go stay a Jamaica and suffer. My mother pass her blessing pon mi, no bloodclaat.